Welcome to Nagaland TV, sob manu laga awaz. Viewers, etia ami khan Purana Bazar Dimapur te ase, aro aji khobor pa nishina Dimapur District Truck Drivers Welfare and Trade Union pra aji ekta awareness aro felicitation program lobole ase. Awareness te bi ami khan bujishe aro felicitation te bi ami khan khobor paishe. Te tahan la student jun driver khan laga bacha khan ase, tahan ke tahan aji la din te meritorious ola khan ke tahan felicitate kuribole ase kuishe. Etu hisab te aji officials khan bi dangor dangor ahi ase, DCP traffic pra bi ahi ase, aro Labour Commissioner bi ahi kena aji la opor te awareness, specially traffic aro Labour Act aro right la opor te bi tahan etu la opor te briefing dibole ase, aro tahan laga juntu drivers khan ase, tahan logote mili kena aji kotha kuribole ase koine ami khan janibo pari ase. To age bari kena kinka ki ase, etu la opor te ami khan jani sabo. Bishi thanks ase, sir khan koi dishe. Hoile bi, moi khan driver khan laga mon napungja laga bi moi ekta kobole mon. Kile koile, moi khan sob jaga te moi khan berai ase, koa nishina. Moi khan Dimapur pra example ekta Kohima jai ase. Moi khan tinta charta jaga te checking log pai ase. Moi khan laga gari kagos thik thakile bi entry kurina jabi koi. To moi khan to kunuba to hoile Kohima ja laga to 1000 bi napai. Bhat sat khabole laga bi. To entry kuri kuri na ja te to moi khan ketiaba to ghor te ja time te to pocket te 1 taka bi nathaki na jai. To etu bi apuni khan ekbar kiba kurina, morom kurina, etu bi buji dile bhal. Aro gari kagos thik nai, moi khan mani ase. Gari kagos thik nai, etu fine katibole laga to etu to apuni khan laga kam ase, etu apuni khan, etu to ekko nohoi. Hoile gari kagos thik thakile bi entry kurina jabi koi. Aro ketiaba to moi khan asar poisa nai ho koile to next time tumi laga gari kiba nohoile to etu time te apuni nacharibo de. Kunuba para to enika dhamki bi khai. To etu to moi bi habit hoi kena ahi kena ase. Etu para moi khan sob driver khan karne moi etu kobole mon ja to, etu kagos thik ase koile to moi khan karne entry to nokuri dibi. Aro moi khan puila to entry kua to moi khan to puila to ki ase koile check post thake. Gari number likhibo, moi khan laga license number likhibo, moi khan laga naam likhibo, enia kurina jai thake. Ajikali laga to moi entry kua to poisa dibi aro jabi. Etu laga hoi jaise. Etu para, etu to morom para apuni khan bi etu buji dile bhal koina etu he kobole thakise. Thank you. Sob gari bhal nocholai to 25 years truck apni laga hat te thaka khara kuri sabi to nologabi. Gari kagos te ahi jai. Sob gari thik thaka wala nacholai. Apuni khan enaka awareness program loa time te district transport officer nohole regional transport department etu khan bi invite kuri kena olop bujibole dibi. Suppose Delhi te truck khan 10 sal par hoise koile takhan la life diesel engine etu khan to out kuri diye to na nohoi? Tate para city para, class cities para kiman out kore, Nagaland para ahi kena aram para cholai. Morom kuri kena ekta likhi dibi lo, chahal. Apuni, you are doing the most part. Apuni nije poisa dia ase to, kile dia ase? Na? Aro apuni kagos biya kagos nupungche, kagos update nai, etu karne challan katia matlab tu, etu tu apuni ki punishment etu ase, jai kena kagos tu update kuribi. Hoile bi nakore. 25 years, 30 years gari khan bi cholai ase. Traffic khan para apuni khan ke nijer laga nishina, nijer bhai kokai nishina apuni khan ke chola bole diye, nohole out. Etu tu bujibo lage. Aro gari kagos thik hoi kena, gari condition thik hoi kena, poisa mangia tu photo khichi kena upload kuri dibi, suspend hoi jabo. Etu assurance di ase. Thank you. Checking to hoy koribo, aru kagos thik nathakile fine bi dibo lage. Koa nisina kagos thik thaki kena bi entry manga, etu bi sathi para complain to kori dise. Aru ekta kobole laga to hole, ami khan Guwahati, Siliguri eneka jaga para load kori kena direct Imphal jai ase. Siliguri para ba Guwahati para ahise gole Dimapur tok to hole ami khan checking to mahina te ekbar duibar to log pai. Hole bi ami khan Dimapur te to hole kotha kotha Lalmati te rati 9-10 baji te kagos kiba biya ba kiba ekta hoi kena fine katise. Rati te Phirima te homai kena phojir te aru Dimapur par koribo gole aru tate double challan katibo laga hoi jai. To etu apni khan morom para checking koribi, etu niyom ase, koribo lagibo. Hole bi ekta hisab para olop ami khan ke bi berabo para, berabole jabo dibo para nisina ekta chance di kena. Hoi, ami khan ke police khan bi bishi cooperate kore, gari khan to kagos biya thakile bi, ki thakile bi, olop solop fine kati kena sari di ase. Etu to ami khan, etu kotha to nohoi nokobo. Hole bi daily, ek din nohoi kena daily, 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 daily eneka hoi thaka to kunba gari to 2000 ba 3000 laga bhara mari ase. Tai jodi duibar challan kati diye, tai la bhara bi khotom. Aru malik ke bishi pressure dile gari pora namai dibo. Ki kori kena bhat khabo? Pet keneka palibo? Etu nimite ekta compromise hisab pora apni khan ke request kori di ase. Checking koribi, hapta te ekbar koribi, mahina te ekbar duibar koribi, etu to ekko nai. Etu nimite apni khan olop sai dibi koi kena etu request janai di ase. Ekta challan ek din all over India applicable ase. Apuni ya Manipur te katibi, Assam te katibi, Nagaland te katibi, ekta challan hi hobo. Ekta challan hi hobo de. Apuni Kolkata para kati kena ahile bi yate moikhan honored kuribo. Taki ekta challan ek din te 24 hours. Hoile bi ek din te duita challan katia. Etu khayal kuribi aro sathi para koa nishina jodi apuni laga, apuni ke fine loi, poisa loi kya kore, video bi upload kuribi, ekko nohoi, moikhan ke dibi. Hoile bi challan pabo lage. Apuni jodi poisa loise apuni logot, challan insist kuribi, challan dia nai, galti ase. Etu galti ase. Hoile challan thakibo lage, compound slip tu thakibo lage, apuni la hate thakibo lage. Aro etu ek din te duibar katibo napare. Kote hoile bi, apuni Kohima, age te koa nishina Kohima te katile bi, apuni jai kena aji olop piche te Guwahati te pongchise, Guwahati te bi etu same slip tu, same offense nimite duibar kiya nokoribo, tai honor kuribo. Etu ase de. To etu nimite etu khayal kuribi, duibar tu ketia bi nohoi. Aro etu hapta te bohi dibi, mohina te bohi dibi, aji bohibi, kali bohibi, etu tu law te ekko lekha nai. Apuni ke check kuribole ase, kiba ase. Hoile bi para tok harass nokuribi koina moikhan bi, moikhan la personals khan ke tu koi thake. Ketia bi harass nokuribi na koi. Ekta time hoile jabo dibi. Nai, thik nai, thana te loi jabi. Nohoile eneka ase. Koi ase aro etu side te poisa loise, etu tu apuni photo bi khichi dibi, ekko nohoi. Ena kurina moikhan ke dibi. Ami tu sabi, chutu gari para loi kena 16 tok cholai. Eneka hoi kena ami khan hapta hapta bi ghor te nai kena thake. Eneka hoi kena Sunday din te tu ami khan aise koile dusra jaga te tu no entry kote bi nai koi de. Ahi kena Purna Bazar te moi khan dukh pai. Moi khan town no humai. Kom se kom Purna Bazar petrol pump tak aha laga tu. Etu tu sir khan ke request kuri ase, etu tu sai dile bhal ase. Etu karne etu tu moi sir khan ke request kuri ase, morom para keneka hobo etu tu apna khan solve kuri dibi. A good morning to each and every one of you. At the outset, I congratulate the Welfare Union on organizing such a grand and meaningful event. Thank you for inviting. It's a pleasure to be with you all today. It is heartwarming to see your Welfare Union not only looking after the members, but also the next generation, your children, who also are future. It is truly commendable. Quite often, we see the opposite, where parents are invited to the children events and not the other way around. The love that you are showing to our children today is a good lesson for all of us. And the same love should be extended to them always. As we celebrate this success, let us also celebrate our relationship with them. To all the students, congratulations. You have made your family and all of us proud. Remember, your success is not alone. It is built on the sacrifice, love, and support of your parents. You are the future, not just for your family, but for your community and our society at large. Education is and should be for change, for betterment. Your education will not only expand your understanding of the world, but also help you improve life at home and impact the process of your society. Continue to study well and remain dedicated to the pursuit of education. I am also glad to see the organizers have included traffic and labor awareness in the program. Awareness and knowledge of laws and right is indispensable of any profession, and especially in a profession like yours, where dangers would be around any corner. We often hear about accident involving trucks, and we often hear that the driver has run away. This is largely due to the lack of unawareness, I believe, the fear of this, of unknown. After me, experts from the traffic and labor office will speak in detail on these important topics. I encourage every one of you to listen, learn, and ask questions. After today, no one should be caught unaware. To the Welfare Union, I commend you for valuing the education and well-being of our students and children. I'm happy to learn that the examination and passing record is better this time. It is because of this effort. I am sure the result in the coming years will be better. I wish the union the very best in the program and in initiatives. I wish the union the very best in all the programs. Thank you once again for inviting to be a part in this program. May we continue to move forward. Congratulations and have a wonderful picnic. Thank you. God bless you all. Chumukedima, yate ahi kena thaka ami khan union, trade union members khan, my dear students and friends from the media, felicitation program te opportunity pa tu bishi apuna ahi kena group te ekbar apuna khan ke log kuribo mon jaise, and I think it is fulfilled because ama khan as stakeholders of road safety, ami khan ekjon ekjon ke log kuri kena ekta awareness program dibo pare to wider reach ama khan karne bi ekta hoi jai. Etu aji din to ami karne bi and my team of officers from the traffic bishi khushi pra janai di ase. First of all, I would like to congratulate the young students aru parents khan ke etu academic te performance excel kura karne bishi congratulate kuribo mon jai ase. Apuna khan dikhi thakibo, your parents are very proud of you today. Apuna khan Takhan laga support pura, takhan baba ma sacrifices pura apuna khan education te enika pass hoi kena aji enika kuribo para toh etu takhan karne bishi khushi kotha ase, and it is because of their support and encouragement. And I think apuni kinika takhan ke, how can you give back in return to your parents for the sacrifices? Is by supporting them. Takhan laga kam kuri kena aha toh takhan ke apuna khan dibole paribole toh further education toh excel. Thank you. Apuna khan laga education toh further excel kuribole koshish kuribo. Bhal kena puri kena, as responsible citizens, aru dangor manu hoi kena apuna khan laga parents khan ke ekdom proud kuribole koshish kuribo. That is what I would like to encourage you today. Ama khan President sahab aru tai khan laga office bearers khan, apuna khan laga office bearers khan ahi kena ama khan logot hodai interact kuri thake. And we always discuss regarding the road safety initiative. Ami khan traffic controls khan, traffic control Dimapur, Chumukedima aru Niuland pura certain initiative schools, colleges khan te berai kena, churches khan aru social organizations, apuna khan laga union khan nishina te ahi kena ama khan para tak awareness dibole koshish kure. And I think we have been successful to some extent also. Kile bole ama khan laga etu tinta district te there is drastic reduction in accident cases within the last 2-3 years. And hopefully, with the cooperation, apuna khan driver laga cooperation, aro stakeholders, public khan, especially behavioral change ekta ahi kena road safety to importance di kena ama khan kuri kena jaise koile to aro bi bishi accident reduce kuribo, etu pura jaan bishi bachibo, accident pura jokhom hoise kurna bishi kisa nuhunibo. Etu sob apuna khan laga opor te ase. And main focus is the truck drivers. Truck driver khan to you are involved. Apuna khan essential commodities hobi, ghor bana laga saman te hobi, sob te apuna khan involved thake. Apuna khan laga contribution to the society etu bishi dangor ase. Apuni laga kam to chutu nohoi, dangor kam ase. Truck ply kura pura hi manu essential commodities khan pai, development bi kuribole, saman khan punchibole para to apuna khan laga karne, apuna khan duty kura karne pai ase. Etu karne apuna khan laga kam to chutu nohoi. Etu hisab te apuna khan laga responsibility to road safety tak te jabole olai. Apuna khan traffic awareness ekla nohoi, apuna khan laga trade union awareness, etu labour department laga awareness, apuna khan nijor jankari thakise koile to apuna khan laga kam bi asan hoi jai. Etu karne etu ama khan ketiaba madam khan hobi, ama khan traffic control khan ahi kena awareness program khan apuna khan logot conduct kura time te apuna khan laga kam tu ki ase, apuna khan laga benefits, apuna khan laga ki entitlement ase, ki apuna khan pabo lage, ki kuribo lage, etu apuna khan jani kena thakile apuna khan karne bishi bhal ase. Etu karne amuni nalagi kena ama khan awareness program ama khan laga share kura time te apuna khan hunibole apuna khan ke request kuri ase. Truck drivers to ama khan sai saise koile ghor te bacha duita jhagara kurise koile to ama khan hodai bhal biya to nasai kena dangor wala bacha ke gali de to na. Chutu wala to galti thakile bi dangor ke gali de to. Etu nisina gari te bi truck laga galti nohoile bi manu khan chutu gari ahi kena lagai dibo, thokai dibo. Hoile bi perception manu laga to enika ase, dangor gari ke galti kuri dibo. Tata ke truck galti ase kurina manu laga observation tu enika thaki jai. Kun galti ase bi najani kena, detail te najai kena. Etu karne aji laga din te apuna khan ke share kuribo mon ja tu, enika situation te ase apuna khan. Bishi sensitive situation te ase. Etu karne apuna khan careful thakise koile tu apuna khan logot blame nahibo. Etu karne apuna khan heavy vehicle cholai ase. Chutu gari, chutu gari laga lagi kura tu iman tu impact tu nohoi. Hoile bi dangor gari pura chutu gari ke impact kura tu major impact collision thaki jai. Tate manu laga jan bi jai, aro serious injuries bi hoi jai. Etu karne apuna khan laga ketia gari apuni khan steering cholabo, apuna khan laga responsibility tu etu nishina bhari jai. Etu karne ami tu apuna khan ke hodai request kuri thake, aji bi request kuribo, truck laga steering chola time te ketia bi nasha pani nakhabo. Apuni thik thakile bi apuni ke accident hoa piche te kiba kurise koile tu apuni laga galti dhuribo. Truck gari chola time te ketia bi nasha pani nokuribo, drugs, intoxicants khan nakhabo. Nasha kuri kena nathakibo. Apuna khan long journey te berai thake. Bishi dukh ase, heavy vehicle cholai ase. Hoile bi din ahise koile to rasta te chupchap khara kuri kena humai jabi. Power nap koi. 10-15 minute aram kuribi. Taratari nokuribi. Ketia joldi jabo, nin ahibo, accident hobo, manu jokhom hobo, moribo. Etu te apuna khan blame to bishi ahi jai. Etu opor te truck, gari ketia parking kuribo, apuna khan hazard sign koi, etu safety triangle, reflective ase, etu lagai kena rati te to, etu lagai kena age te rakhi kena apuna khan gari khan park kuribo lage. Etu khan sob sign to visible, aro gari laga, truck laga piche te aro age te side te reflective, radium reflective tape koi, etu lagai kena thakise koile to gari khan accident hoise koile bi ama khan CCTV footage nohole, eyewitness account nohole accident laga spot sa time te apuna khan laga galti nothoribo. Hoile bi apuna khan etu te mistake kuri kena thakise koile to kandibo mon ja time te thapor mara nishina hoi jabo. Galti nathaki kena apuna khan galti hoi jabo. Etu karne gari documents updated thakibo lage, driving license updated thakibo lage. Apuna khan laga reflective tape khan ki ase, safety signs khan loi kena berabo. Aro hodai apuna khan first aid kit box loi kena berabo lage. Etu hoshiar thakise koile to apuna khan laga opor te ki bi bia log nakoribo. Aro road safety initiative, accident hobole thaka te bi apuna khan, instead of taking life, you will be involved in saving lives. Etu truck driver laga mantra to jan bachabo. Ami laga gari pura manu ke jokhom kuribo nadibo. Ami ki kam kurile bi, ami laga heavy vehicle te sob equipment khan thaki kena, updated documents, equipment safety, road safety equipments khan lagai kena beraile to manu ami laga gari te thokabole thaka, lagabole thaka bi nalagibo. Etu kori kena apuna khan safety initiative etu loise koile to apuna khan karne bishi bhal hobo. Aro ami khan laga traffic rules aro MV Act under te penalties ki ase, aro road safety measures ki lobo lage, tips, etu ami laga ACP traffic Chumukedima pura apuna khan ke awareness to di dibo. Ami to intro apuna khan ke road safety laga intro dibo mon ja karne khara kura ase. Aro ami hodai apuna khan ke bhal wish kore, aro apuna khan as stakeholders on road safety, apuna khan hodai etu accident pura bachai kena, mon di kena, sincerity. Kile koile accident to bishi careless, negligence, aro drunken driving, intoxicated driving, aro over speeding pura hoi thake. Etu karne etu sob Take careful thaki kena apuna khan gari khan cholai kena jaise koile to etu bishi bhal hobo. Ami khan not only for the truck drivers but also for the road users, other road users, commuters khan karne bishi safety hobo. Aro ami otai etu president aro etu apuna khan laga welfare trade union ke otai request kuri ase, etu safety initiative, road safety initiative to otai mon te thaki kena etu union para etu kuri jale to bishi bhal hobo. Aro ami khan etu laga line phale awareness programs khan dibole bi ama khan laga otai ketia time lagibo, ama khan otai apuna khan logot ase kurna etu janai dibo mon jai ase. I would like Peter to please come over and take it. Awareness koi ase de, bishi short pra lobo, dusra ekta din bhal din te he aman traffic awareness laga lamba program lobo, olop time loi kena traffic janibo etu bi nohoi na. To eta ekta kiba thakile bhal thakise, hoile bi nai, hoile bi eni samjhabo. Traffic, traffic koi thake, traffic tu ki ase? Ekta seminar te moi jai kena hudise de, traffic tu ki ase koisile, phul koise to, kunba para. Traffic tu ki ase? Phul koise ekta manu para. To apni khan tu traffic tu ki ase? Traffic, traffic koi. Kunba kobo, traffic tu ki ase? Ha? Eni kobi. Ha? Police na? Etu bi thik ase, traffic police na? Etu bi thik ase. Ekku nohoi. Acha, aji man khali eni short pra ekta duita kotha kobo. Traffic ase ki manu aro machine tu movement kura ke traffic ena koi de. Eni regulate kura movement, taila movement thaka tu ke traffic koi. Aro traffic tu alchi manu pra ulaise. Biswas kore? Biswas kore? Kore na nokore? Nokore. Kore na? Alchi thaka manu khan pra, idea thaka aro alchi thaka manu pra traffic ulaise. Kunba theory na koi. Theory na, theory koi. Moi Nagamese te koi ase de. Ne? Etu traffic tu ase, ki ase koile, moi nishina ekta alchi manu na. Kheti bi jabo mon nai. Saman bi uthai loi jabo mon nai. To ki kurise? Poila zamana la kotha koise de. Etu chakka tu kine ulaise? Etu la chakka ula piche de traffic la problem to. To ki ase? Starting te kheti te jabole alchi, jungle te jabole alchi, maiki para kobo khuri anibi, ha, kam kuribi. To ki kure? Jabo, kheti te bi humai thakibo, jungle te bi jaina humai thakibo. Ena kurina ek din achanak pra idea paise na tai. To ki ase, khuri gol gol thaka te na. To tai ekta khuri dhalise, ena kurina dhakai na saise na. Ena kurina saisile idea bhal. Takot nalagai na. To aro piche te duita khuri lagai na khura to aro bishi aram paise to. Etu piche te etu wheel laga idea na, chakka laga idea paise na. Slow and steady chakka la idea paise. Ena kurina aji chakka etu piche te bi alag alag theory ase. Etu piche te ena kurina aji Kuri pra enika ase na. To aji etu traffic nimite ase. Ya, apuni khan trucker, sir para bi olop age te koise. Yate ami khan trucker, truck chola khan ase na. Ami khan bahar country te hoile truck cholabole ekta sapna thake koi. De, ami ekta trucker hobo. Ekdin uthi kena ena kurina sapna thake. Apuni khan bi sapna thakise bola, moi short pra kobo na, sapna thakibo. Aro bhal driver ekta hobole, apuni ekta bhal driver hobole, apuni ekla para bi nohoi koi. Gari malik bhal thake, apuni bhal thake, hoile bi nohoi. Tate aro bi ekta manu ase. Kun ase? Ha, apuni bhal truck driver hobole aro bi ekta manu thake koi. Ha, gari malik bi bhal hobo lage, apuni bi bhal hobo lage, aru tisra manu tu kun ase? Ha? Handyman. Biswas kore? Biswas kore? Ha? Hey, handyman bi lage, bhal wala handyman bi lage na? Hoile bi apuni la maiki tu apuni ke support kuribo lage koi. Bujise? Bujise? Apuni maiki tu apuni ke support kurile apuni bhal ekta driver hobo na koi. Bujise na? To karne maiki ke bi mon biya nokori dibo lage na. Maiki bi apuni ke support kuribo lage. Aro truck chola pora, etia train ahise, etu ahise, etu ki koi, aeroplane ahise. Hoile bi truck tu, truck chola khan apuni ami khan la desh laga poisa tu change kore koi. Biswas kore? Kore, kore, kore na? Apuni khan para poisa tu change kore koi. Economy, poisa hi kobo, na ki kobo? Poisa la value up down kore, kunba jaga te kya kore, apuni khan para change kore koi. Trucker khan para, truck chola khan para. Olop age te sab para koise, manu soman nopuncha age te, aeroplane jabo napara jaga te, train jaga jabo napara te, apuni khan jai ase na, apuni khan jai ase. Etu karne apuni khan nijer ke kitia bi ami driver ase koina chutu nabhabibi na, apuni khan ekdom important manu ase. Ekdom society te apuni hista loa manu ekta ase. Apuni jai kena meeting te najabo pare, etu najabo. Hoile bi apuni pura he chawal tu punchai ase to. Apuni pura he gehu tu punchai ase to. Na? Etu nimite, etu apuni nijor ke kitia bi chutu ase eneka nabhabibi. De, bujise na? Aro kunba niyam kanun ase. Yate ekta bhal driver hobo lage, etu nohobo lage, etu hobo lage, enia hobo lage, eneka la kunba niyam kaida ase, etu niyam kaida tu follow kuribo lage, bhal ase, jabo lage, etu kuribo lage, eneka ase, hoile bi ekta niyam thake, apuni khushi ekta gari yate jabole laga jaga tu iphane loi jaile etu nohoi na. Aro gari nimite olop age te koise alsi manu para olaise, hoile bi aji ki hoi ase, dunia te war kheli ase, war kheli ase, bishi jaga te war kheli ase. War kheli kena kiman manu ek saal te more na, kiman ek saal te more. Gari accident laga, gari ekta accident hoi kena kiman manu more, etu hi bishi ase koi. Fan hi bon kori dile bhal naki? Na, huni ase na? Ha. To, manu murile murise to, na, war te bi muri ase, kun bi eku kiba kora nai to, na, murise jaise to. Hoile bi ekta accident para manu murise, ekta murai dise, ekta driver murise, ki effect ahe? Tate bi effect ase to, na? Ekta manu accident hoise, murise, murise, tai jokhom hoise, hoise, ki matlab ase? Hoile bi, etu ki ase koile, ekta manu suppose apuni gari cholai ase to, apuni jokhom hoi, apuni para ekta kiba hoi, nohole bi ekta manu more, jokhom hoi kena thaki ase, apuni la sathi bi ahibo to, apuni maiki bi hospital bisaribo jabo to, apuni la bacha bi hospital jabo lagibo to, sathi khan bi, to tate ki ase, up down kuribo na, up down kuribo, khorcha hoi ase, time phekai ase, to ki ase, etia ki ase, government tu bhabna kuri na, aru war para bi etu accident case te manu bishi muri ase to, etu nimite etia traffic awareness class tu hobo lage, sob jaga te hobo lage koi na. Etia ki ase, poisa bi government tu bishi poisa phekai ase, traffic awareness class tu lobo lage koi kena, apuni traffic niyam tu bujibo lage koi kena, sob jaga te poisa phekai ase, government bishi poisa phekai ase de, nohole tu light jolabo rakhi dibole kam nai na. Manu accident hobo lage kena light khan lagai ase, signboard lagai ase, etu lagai ase na, dom dom lagai ase, poisa phekai kena kuri ase, sab khan para etu bishi poisa phekai ase, ha. Town te hoile bi sabi, etu kiba board khan dhali, ki dhali kena kuri kena ahi ase, bishi poisa involve kuri ase, manu life tu save hobo lage na. War te guli ekta marise, ekta manu murise, kiba hoise hoile bi hisab kurina jai kena ek din te kiman manu muri ase, dunia la data aji aman etu nokobo, hoile bi data etu khan saise koile war khela para bi aji aman accident case te manu bishi muri ase. Etu karne ekta janibo thaka, eni shortcut te jai ase de, moi etu kiba kibi fine bi ki ase etu bi kobo na, hoile bi apni khan driver manu ekta first apni khan janibo laga, ami khan bahar country te, boga manu la country nohoile bi advance country khan te hoile tu driver ekta kuribo koile sign khan puri kena jai na, etu sign kuri kena etu piche te signage khan ki ase, signboard tu first tan sai na, tinta kisim laga signboard ase de, tinta kisim laga signboard ase, to etu signboard khan first tan ke shikabo, engine khan shikabo, kya para piche te etu shikai na, hoile bi ki ase, Ami khan yate toh sob nijor nijor aman dukhiya country ase, nijor para hikai ase, tai para hikai ase, gari cholabo parile hoise koina ase. Etu nimite kiba thaki de, aman nijor etu signage khan bishi najane, hoile bi etia gol na, ketia hoile bi rasta te apuni jaise koile gol signboard thakibo de. Kunba gol signboard thakibo, kunba triangle thakibo, hoile kunba ena boxa la thakibo. To jodi gol wala pai na, gol wala dikhi apuni jai jai thaka mane 50 kilometer koina bi likhi thakibo, ya 40 kilometer likhi thakibo, nohoile bi enika kiba turning nokoribi koina, curve nokoribi koina ena thake. Etu mandatory de, mandatory mane apuni ki koi? Maniboi lage etu hukum tu, ha? Maniboi lage. Maniboi lage. Aru apuni tu namane hoile, apuni poila tu jail tu lekha nai, hoile bi ajikali tu jail lekhi ase. Fine ase. Fine dirabo lagibo de. Enika aru triangle mane ekta matha junga opor te, side side te junga tinta thakibo, triangle thakibo na. Etu hoile apuni ke dekhai ase ki mane cautionary, apuni ke school age te jai ase, nohoile bi railway track age te ase, apuni aste jabi, nohoile bi enika jabi koina apuni ke dekhai thakibo de. Etu nimite apuni gol wala dikhile bhal para sabi, driver manu na, jai kena fine kuribo, ki kuribo, etu bhal nai. Etu nimite etu khan bhal para sabi, triangle sabi, aru yate enika box nishina thakibo, to kunba jate school age te ase, apuni gari aste jabi. Mane ekdom apuni tu tate na jaile bi ekta kiba ekta ase, etu bhabna kuribi na. Etu kiba ekta bhabna kuribi, ekta age te school ase ya hospital ase, nohoile yate kiba ekta ase koina bhabna kuribi, signboard khan. Etu bhabna kuribi de. Aro mane tate age gol thaka wala tu apuni fine derabo lagibo. Second wala bi apuni jabardasti jaile fine derabo lagibo. Tate eta etu khan ase, etu tu information apuni ke di ase ki school age te ase, gate age te ase, breaker age te ase, nohoile bi kiba ase ne? Etu janibi. Bhal para etu khali matha te yad kuribole la etu kuribi. Gol ase, ami yate jabardasti jaile fine hobo. Ki ase? Sign tate symbol di kena thake. Kitiaba P hoina kati de hoile no parking na. Kitiaba eneka thake, etu tu eneka cut kurina thakile tate najabo lage na. Kitiaba eneka dekhai, kitiaba eneka dekhai, nohoile bi etu triangle hisab te tinta matha, chunga matha te dekha jaise koile sharp turning ase, pathor giri ase, sob apuni ke dikhabo. Etu bhal driver tu etu janibo lage. Bujise to na? Bujise na? Na eni hoi hoi koi ase? Iman bujibi na? Khali moi sample la kotha koi ase. Ek din time paise koile aman bhal para bohi kena kiba kuribo na? Aro notun, etia notun act te, etia olop din age te he kiba kurise. Poila to buji ase to na? Poila to 100 taka fine loi de, kunba general offence koi, eni mota moti fine loa, hoile bi ajikali 500 taka fine loi. Aro age te koa nishina para man ekta bhal driver hobo lage koile ki kuribo lage? Hujur te uthibi, apuni Kohima jabole ase, Imphal jabole ase, ki kuribo lage? Apuni age para kali etu jaga te jabole ase, apuni plan kuribi na. Plan kuribi, ami etu jaga jabole ase, apuni maiki ke kobi, ami kali yate jabole ase, thik time te ami ke uthabi, apuni thik time te uthibi na. To gari ekta sai kena jabo lage, ki ase, gari ekta to check kuribo lage, bhal driver ekta hodai tai la gari la brake sabo lage na, headlight sabo lage, apuni khan jani ase, sai na nasai. Ami khan police manu de, training time te ami khan ke shikaise, sobse phujur te uthile ki kuribo lage, ami la bisna to banabo lage koi. Ami etia bura hoise, ami training 1998, moi la batch ase, 98 te moi duijon ekilog training loise Shillong te. To ki hoise, phujur te uthi kena ami la bisna banabo lage. First thing, piche te ami la, ajikali jharu to namare, jharu maribo lage. Ajikali maiki para mare, hoile bi poila bisna banai. Eta bi bisna banai de. Etu nishina apuni laga adot ekta thakibo lage ki apuni uthise, apuni laga gari brake sabo lage, headlight sabo lage, dur jabole ase, chakka kini ase, hawa thik ase na nai, sabo lage na. Apuni laga ki ase? Second ki kuribo? Overload nabukhibi, kitia bi overload nabukhibi na. Kitiaba hoile bi apuni khan sai sabi, apuni nijor gari bhari hoise koile olop alag ase na. Kunba poisa bishi de, gorom ase to na, sob manu, cholo, ene, cholo, sob manu khara kuribi, ekbar khara kuribi, ne? Sob manu hasibo ekbar, ene hasibi to. Aro ekbar hasibi, cho. Jur pra. Aro bohibi, ne? Bhal din ase, gorom ase, apni khan la time bi waste kuri dibo nahole, ekdum short pra aro bi koi dibo, sathi ke bi moi time di ase, enika ami khan bhal manu hobo lage, bhal driver hobo lage, apuni khan nimite ama la desh depend kuri ase, apuni khan opor te, na, apuni khan opor te rukhi ase, apuni khan moi khan age te koa nishina, chawal napunja jaga te chawal punji ase, to apuni ki hoise, bhal driver hobo lage, sopna ekta thakibo lage, driver hobo lage, na, apuni khan la bacha khan etia pass hoise, apuni khan para pali ase to na, pali kena uthaise to, manu banaise to. To etu bi bhabna kuribi, apuni gari loi kena bahar te jaise, bahar te jaise, modu khai na thik para ahibole la bhabna thakibo na, bhabna bi thakibo pare. Hoile bi ena nokuribi, ghor te kunba manu apuni ke rukhi ase to, etu nishina chutu bacha manu kunba apuni ke rukhi ase to, baba ke ekta kiba kobo, apuni ahise koile maiki bi rukhi ase to. Ha, mota ahile mota ke kiba ekta kobo. Hoile bi apuni modu khai kena adha rasta te jai jaise koile na, accident hoise, moria manu mori jabo. Hoile bi jinda thaka manu jokhom hoise koile, Bhagwan apuni ama para jonom di kena apuni la gao kina thakibo naparibo na. Treatment dibo paribo. Hoile bi etu same apuni gao tu napabo to na. Aro apuni hodai apuni khan lamba dusra gari moi kya nokobo, apuni khan truckers, truck chola manu gari kagos thik thakibi, hodai gari kagos thik thakibi. Ketia ki hobo najane. Mainly insurance, insurance aru fitness khan apuni khan thik thakibi. Etu koi. Dusra bi thik thakibo lage, hoile bi apuni khan gari kagos khan thik thakibi, insurance thik thakibi. So, apuni khan bishi manu, aman bishi manu najani kena accident hoi jaise, tai la benefit ki ase? Accident hoi kena apuni la gari kagos opor te bishi depend kore na, bishi sai, "Gari kagos thik nohole hobo," ena nokobi. Apuni la gari kagos thik thakibo lage. Apuni gari kagos ki ase koile, insurance benefit te ek din jai, MACT claim kore, ki claim kore, government la scheme bishi ase, etu apuni claim kurina jam de, apuni la driving license thik ase na nai? Apuni gari tu thik pola cholai ase na nai? Apuni car cholabole laga driving license loi kena truck cholai thakibo. Police khan ke thokai dise. Chalo, hoile bi ek din apuni accident hua din te apuni eku benefit napabo. Bujise? Na, eku benefit napabo. Yate para khotom hoi jabo. To ki ase, apuni khan gari kagos thik thak kuri kena cholabi. Malik khan ke kobi gari kagos thik thak kuribi koi. Apuni ke thik thak nokuribo nimite fine tu di ase. Hoile fine loi kena traffic khan eku matlab nai. Na government la kori jabo to. Hoile bi up kuribi koi kena di ase. Na. Aro aman gorom jaga te ase. Bishi manu chapal wala loi kena gari cholai. Na. Etu bi sabo ekdin. Apuni chapal tu cholai thakise niki? Apuni la aman yate iman tok kiya kura nai hoile condition, ekdin ena condition ahibo ki apuni thik thakise na nai? Apuni thik thakise na nai? Eta claim kuribole ase, apuni thik thakise na nai? Gorom hoile bi apuni chapal lagabi, juta lagabi. Kiya kuribi? Aro sobse age apuni la gao thik thakibo lage na. Modu khaise koile alag kotha ase, etu tu upai nai, aman machine para sabo, apuni ke dhoribo. Hoile bi apuni thik thakibi, apuni nijor gao thik thakibi, apuni lamba ja manu khan ase, lamba dangor gari chola manu ase, pani bishi khabi, gao thik thakibi, timely doctor check up kuribi. Ami khan bi rasta te bohi thake, kitaba kitaba apuni khan ke sai dibole doctor loi kena aman rasta te bi khara kuri thake de. Time time te apuni khan ke eni dusra eku bi nasai dile bi pressure ekta sai dibo parile bi aman bishi modot ase koina sai thake. Hoile bi apuna nijor ke bi hapta te ekbar tu sabi na, nijor ke kiba kuribi. Aro fine la ekta kobo moi, etia latest fine te apuna speed bi najabi, bishi speed bi najabi, ekta limit para jabi de. Moi kotha kowa tu buji ase na? Ha. Biya wala gari loi kena bi najabi. Gari biya hoise banai lobi na. Nohole apuni gari loi kena, biya loi kena khadang khudung, khadang khudung loi jai thakibo. Fine ase tate bi, 1 lakh fine ase de apuni. Gari biya wala loi kena rasta te ulaise koile 1 lakh fine ase. Fine la kotha kobo. Aro apuni hukum namani kena etia age te board koise na. Board namani kena jabardasti jai jai. Itu bi itia Motor Vehicle Act itu 2019 te apuni 2000 taka fine dibo. Bung kori jaise na? Tate bi apuni 2000 taka fine dibo lagibo de. Aru apuni, yate tu moi dekha nai, Shillong phane tu bishi dikhe. Iman chutu gari ase to, gari tu itu hobo to, itu hobo lage to. Tai la body bi itu hobo lage to, na? Hoile bi iman dangor body loi kena berai thaka kunba jaga dikhi ase, Assam phane bi kunba jaga dikhi ase. Ena hoile bi itu bi fine ase, bujise na? Ena gari bi nochalabi, itu bi fine ase, aru bishi speed bi najabi, time agi ulabi apuni, jodi 11 baji pongchi bole ase, apuni 10 baji loi kena polai thakile labh nai na. Truck ase, dangor ase, ketiaba brake nakhai, agi ulai jabo, apuni 7 baji ulai jabi na, aste aste pongchibi, jena aste para pongchibi, matha thanda kuribi, aram kuribi, aru ahibole labh kuribi na. Aru apuni khan ketiaba ami dikhi thake, rasta te jam te apuni khan pura line kuri kena kheda baji kurina jai, ena bi nokuribi. Distance thakibo lage, distance maintain kuribo lage na. Ekta gari para ekta fasla thakibo lage. Kiman fasla hobo lage, apuni khan jani ase na. To apuni la gari la hisab te apuni brake marise, truck to ekbar bar norukhe to. Ajikali power brake ase, hoile bi nohoi to. Load hoa piche te power brake bi norukhe to, ekbar bar norukhe to. To ki ase, apuni fasla to, apuni la gari la fasla kiba hobo lage. Aru apuni ekdom danger para gari cholaile bi fine ase. Mane cholai na. Itu bi apuni ke fine dibo ki 1000 dibo, piche te 2000 lobo, ha? Aru nisha kurna gari nocholabi, nisha kurna cholaise koile apuni yate aman kiba bi nokore, aman bishi map baji kuri na bi, thik ase koi na kore hoile bi etia 10,000 para shuru kuribo de. Notun kanun hisab te apuni ke 10,000 para shuru kuribo. Aro condition thik nathaka gari cholaise koile, itu bi tate fine hoi ase. 1500 fine hobo. Aro piche te apuni ki ase, pollution. Ekdom dhunga kuri kena gari cholai to na. To itu bi bishi dangor fine ase. Tate pollution certificate lobole la to apuni 200 taka dibo. 100 taka ase naki? Na, apuni 100 ase bola na? Pollution la to. 100 ase na? 100 taka hobo, pollution banabole certificate banabo, jai na check kuri lobi. Hoile bi apuni jodi pollution nimite apuni ke dhore, ena kurna fine to kiba ase koile, ki ase? 10,000 para shuru hobo, etu bi. De, aro koa nishina dusra tu eni bi fine thake, jani ase, etu nominal fine khan thakibo, hoile bi poila la fine para ajikali fine bishi hoi jaise. Bujise tu na? To moi yate he moi la kotha ses kuribo, apuni khan Apni khan ke salam jonai dia ase. Time dia karne bishi khushi ase. Ekta duita eni ahise nokoi kena jai ase koile apni khan biya hobo pare. Sob sab khan para koi dise. Apuni laga bhal bhal hi koi dise. Ami apni khan la biya ekta kobole mon ase. Dimapur area hobi, Manipur kunba jaga te jaile bi divider khan, wall khan, manu laga gari, public laga culvert, pathor, plantation, etu khan namaribi de. It's a very bad on your part. Matlab, etu to apuni jani jabo. Acha, first of all, this felicitation program, I would like to focus with the students around. Apuni laga baba khan welfare union nisina enaka rakhi dia humai de, apuni khan ke respect di kena, student right from the beginning of your nursery till now, they were totally help you, they took care of you, and you have reached this point. Iman tak modot kore. Aro apna laga success class 10, class 12 hobi with a color. Apni la performance la bhal ahi jaise. Congratulations to all of you. Now, apuni to puribole ase. I think you are going to go for further studies, I think. Now let us all focus that competitive exam, one. To become a public leader, two. To become a business entrepreneur, three. I would like to focus on these three only. If you want to become an employed, lagi ase apuni, you want to become an employed, lagi ase koile, first instance you try to focus that you are going to compete with the rest of thousand, thousand billion students ahead of you. Mind. If you want to become somebody, if you want to take chair, time, your good health and your time fixture is very, very important. Now comes to concentration. Time to najani kena birai jai thake. To, I'm also a student. I would like to go for examination. I want to compete with the rest of my friends. So kya karega? What you are going to do if you don't manage your time? So try to manage your time first. Come to good health. Apuni laga button to thik nai koile to, how will you give your time for your studies? How you are going to compete with the rest of your friends? Your good health, dieting system, that will help you a lot. Now comes to concentration. Purana academician koa hunia history ekdam koise. Ashoka was, Ashoka laga history. Tai laga, he has his girlfriend, ekta gentleman. To tai laga shakal hi ahi jai. To tai Ashoka was, Ashoka was koina tai laga girlfriend ke focus kuri thake. So how could you succeed? Itu karne concentrate what you are doing. I think you'll mind for this, my dear friends. And not only taking care of your good health, not only using your good time, and not only concentrating your studies, you have to help your daddy and mom. Because as a human being, one day or the other, you will return back as a pure human being, and you will do whatever basically needs for your good health and for the society in general. I wish you all the best. Now, awareness traffic. Awareness laga ki ase? Sob koi kena ahi thakise. Purely honshar koribole laga kotha koi ase to. That is, khali traffic laga hi nohoi, apuni nije bi traffic ase to, gari cholai kena. To tate ki nimite honshar koribo koile to gari accident nohobo lage, jokhom nohobo lage, life naharabole lage, property biya kori nidibole lage, nijer gari jokhom nohobo lage, family khushi hobo lage, society khushi hobo lage, gari congestion bishi nohobole lage, traffic free flow hobo lage. Etu hi awareness ase to. You are all aware. Awareness of these traffic rules. To tate bishi importantly, ekta aro halibole mon ja to sab khan pra bi cover to hoise. Ki to very importantly nokoribo lage koile to khosa hoi kena, chakara hoi kena, mon shanti nohoi kena gari nacholabi, one. Nisa hoi kena, drugs khai kena, na, manu laga saman chor hoi kena, gari nacholabi. Apuni laga badan to thik nai koile gari nacholabi. Apuni laga vision suku thik nai koile to gari nacholabi. Apuni steering bhal pra dhoribo napare koile to gari nacholabi. Gari chola homai te adha rasta te suppose lunch te bishi dabai kena to nin ahi jai. Eneka time te rukhibi, pani cholabi, aro pani khabi, lagile humabi. Sabse ami laga, I am also a driver for the last 23 years. Gari cholai. To sabse khatra cheez, biya cheez to nin aha. Steering dhori kena avoid koribi. Eneka hoile traffic rules to apuni bunai dise. Etia apuni khan 50 years, 60 years above ekbar raise kori sabi na, driver kunba ase na nai? Health check up koribi. Apuni laga driving license to 16 to learners, etu heavy aro gari with engine nachola agote shika laga. Licensing after 18 years laga to medium light vehicles. Aro 20 years above to hoile apuni nishina heavy gari cholabole laga authority kori diye. To apuni driving license khan renew koribole laga to after attaining 50 years to 10 years, 10 years te renew koribo lage. Aro 60 years above ase koile to 5 years, 5 years. Aro etu upor te fitness certificate, fitness of your health. Medical authority pra fit ase na nai, etu sabo lage, etu khan bi janibo lage. Kinaka gari cholabole lage. Second, very, very important. Nijor jabardasti biya gari loi kena nocholabi, apuni nijor ke nathokabi, biya hoile tu garage te. Ami khan bodon biya hoi kena doctor bisari kena ja nisna garage te. Utu khan para apuni la poisa malis kuri dibole rukhi ase to. Apuni la gari biya ase koile tu banabi. Apuni laga horn nai koile tu banabi. Apuni laga left right signal nai koile tu aro dipper nai koile tu banabi. Apuni laga headlight thik nai koile tu sab koa nishina apuni laga gari tu race full dile bi tanibo napara etu khan kinaka kuri kena jabardasti load kuri kena jabo. Apuni laga gari tu overload nakuribi. Apuni laga gari tu high loading nakuribi. Side loading nakuribi. Apuni laga accelerator, brake, sob body parts of your vehicle, bhal para well check. Then only after that, you are driving for the safety of the public in general. Etu khan sob buji jaise to na? Driver laga ekta duita kam kowa to ahi jaise. First, takat hobo lage, josh hobo lage. Cautious always. Ki ahi ase, age te ki ahi ase, side te ki ki dikhi pai ase, piche te kun ahi ase, ki kuribole lage, etu khan loi lobi. Apuni gari to dangor ase, truck. U-turn lobole, this is one of the very, very, basically very important and very dangerous area ekta ase. U-turn, either left or right, U-turn lobole time te, please, please try to control your eyes, your mindset, sight glass, sob bhal para sabi. Jodi mechanical failure, electrical failure hoi kena apna laga gari signal thik nai hoile to manual kuribi. Manual hat to daina baya. Apuni juta to fix juta summer te bishi gorom ase. Apuni ekbar khara kuri sabi to. Etu to truck gari cholabole mana ase. Apuni bi thik lagaile bi piche te fix thaka wala so that hoibi. Pedal apuni brake hobi, accelerator hobi kuram te slip khai kena etu concentrate kura time te apuni gari tu lagi jaise. Life loss, property loss, apna laga gari jokhom. Etu ase. To dusra eku kobole to nai. Apuni khan samne te khara kuri kena ekta duita kotha kobole chance dia karne sob ke bishi thanks janai dia ase. Wish you all the best. Thank you so much. Ami khan sob enka gao bhal hoine ahine aji log pa karne. Eta bishi diri bohishe, ami khan ki ki bishi huni loishe, time bi bishi jaishe, apni khan bi eta kunba toh huni huni ne alchi lagi thakibo. Hoile bi etu toh aro notun topic ase, etu karne sob manu mon di kene olop short ekta etu awareness aro ekta baki thaka toh huni lobi. Aro etu moi itya stand kura toh, tui khan sob union members khan, apni khan ke sob ke appreciate kuribole, short words ekta koine appreciate kuribole uthise. Apni khan union president para loi kene member sob enika bhal kam kuri thaka toh hodai sal ami log pai thake. Bishi khushi ase, appreciate kuri ase. Aro etu apni khan bacha khan ke hoile bi enika felicitate kura tu, etu tu tai khan ke encourage kuri dia tu, etu bishi bhal kam kuri ase, etu dikhi pai ase. Aro apni khan bacha khan ke education di ase koa tu, etu bi ami khan dikhi pai ase. Bacha khan ke education di kene ekta education olop hoile bi paise koile responsible citizen ekta hobole, manu ekta hobole, tai pura likha nai, baba ama poisa nai, school patha nai, tate yate bodmas kurine berai koise koile toh, etu khan toh society te kiba ekta hoi jai. Manu hisab nakura ekta hoi jai. Etu hoile bi apni khan drivers khan, apni khan la bacha khan ke morom kurine, Etu apni khan enika school te bacha khan ke pathai kene result bhal bhal ani kene etu dekhai thaka toh, etu toh apni khan responsibility bhal kuri ase koa toh etu society te bi tui khan laga contribution etu thaka toh dikhi ase. Aro bacha khan ke kitab poraishe koile felicitation laga ase, age moi etu laga te he focus kuribo. To felicitation dia tu hoile bacha khan tu hoile encourage hobo, kali porsung aro bishi bishi takhan aji ki paishe, kali porsung tu etu pra bhal bhal pabole bi moikhan biswas ase. Aro apni khan bacha khan ke enika porai dia tu society te bhal ekta apni khan la contribution ekta ase. Bacha khan toh puri kene hoi, sob manu officer nohobo pare, sob manu dangor dangor manu nohobo pare. Tate kunba he ulabo, bishi struggle kuri thaka khan, kun ke ki di kene ase etu ulabo, hoile bi sob manu toh nohobo, hoile bi as long as they get education, tahan education pai koishe koile toh tahan laga life te discipline thakibo, society te tahan ekta contribute kuribo paribo, responsible citizen ekta hobo. Etu karne ami apni union khan, drivers khan sob ke enika apni khan la bacha khan laga well-being sai kene tahan ke enika educate kuri dia karne bi apni khan ke appreciation etu koi dia ase. Aro ekta toh bacha khan aji kun kun pass out hoi kene apni khan khushi pai kene felicitation program te ahishe, sob ke congratulation. Nahia khan bi sob kiman jon apni khan naam ulaishe, sob ke congratulation di ase. Further apni khan future te aro kuri ne jabole, 10 pass hoa khan 11, 12 jabo, 12 pass hoa khan BA jabo, MA jabo. Etu ja time te apni khan aro bishi struggle kurine etu para bi bhal pabo koa toh etu khan laga aim in life ekta thakine jabi koine apni khan ke encourage kuri dia ase. Aro tui khan dusra eku nabhabibi, students life thaka time te etu moikhan laga life tu hoile tu eni grow hoi thakibo, sal tu jai thakibo. To apni khan ek din itya baba ama khan driver ase, ami officer ase, enika hoine ami khan aro class 8 te admission lobo, aro bhal para puribo, marks bhal anibo, 80% anibo, enika ami khan aro bhabi ne readmission jabo koile bi moikhan tu time nai. Etu tu ami koi di ase apni khan ke, nijer nijer laga time ase, alag te focus nakuribi, studies te focus kuribi, result bhal anibi, merit list te ulabi, aro apni khan la aim in life tu focus kuribi, aro tui khan laga let your target to hoile sky be the limit, etu he koi dibo. Aro awareness side te aha time te ami itya toh last year bi moi koishe, tui khan etu remember kuri thakibo. There dusra department alag alag bi social security scheme tu di thaki ase unorganized workers khan karne, like alag social welfare, medical department alag alag bi different different scheme di ase unorganized workers khan laga etu benefit karne. To ami la department te bi etu ene tinta scheme nishina tu moikhan roll out kurina ase. To etu scheme one by one explain kuribole dibo, aro benefits bi ki ase koi dibo. Tate apni khan bhal para hunibi, aro etu scheme tu enika ase, enika ase, enika ase, etu tu apni khan ke koi dibo. Tate ami ke lage na nalage, etu bi apni khan nijer analyze kuribi, apni bi tate hak ase, eligible ase koile toh office te ahibo pare. Itya etu koi kene moi la inspector ekta ke etu scheme khan toh highlight kuribole dibo. Thank you. Pradhan Mantri Shram Yogi Maandhan Scheme ase etu. So old age protection khan karne center para pension scheme ekta roll out kuri dise. Minimum assured pension tu 3000 hobo every month after you attain the age of 60. So tate contribution, some amount of contribution bi thakibo lage apni la side para, voluntary contribution, compulsory bi nohoi etu khan. Aro government para bi same amount of contribution thali dibo apni khan karne. Aro tate in case beneficiary tu muri na jaise koile tu tahan la nominee, tahan la spouse, 50% of the pension etu pai na jabo. Aro tahan before 60 muri na jaise koile tu spouse continue kuribo paribo or tahan withdraw kuribo paribo etu. Hoile tate government la rate tu napabo tate. Bank pra interest thali na di dibo tate. Aru etu hoise de, etu eligibility karne toh apni khan account ekta lagibo, saving account ekta. Ena na mobile phone, Aadhaar. Etu hoise de, management khan toh etu LIC khan para administer kurina rakhi dibo etu khan toh. So it's totally trustable and guaranteed scheme khan ase etu khan. Next toh age requirements khan toh 18 to 40 years hobo. Aro tate monthly income 15,000 or less kama khan karne. So unorganized sectors khan karne, say like drivers and construction workers. Tate saina jaise koile toh pension scheme khan alag sector khan para bi dina thake la, moikhan la department para etu dina ja. Monthly contribution hisab te apni khan la de 18 to 40 years la de, 40 years opor khan thali na paro de, etu ase. 18 years khan para shuru hoina jaise koile toh 55 rupees monthly. Government para bi same amount contribute kuri dibo tate. Aro 20 years para shuru hoina jaise koile toh 65 rupees every month. Government para same contribution kuri dibo tate bi. 25 years te 80 rupees hobo, 30 years te 105 hobo, 35 te 150 hobo, aro 40 years hoise koile toh 200 hobo etu. So etu contribution continue na jale 60 years toh continue na jabole ase. Ena government para same amount of contribute kuri dibo etu. 60 howa time te apni khan etu pension tu every month pension 3000 pai na jabo apni khan etu. Ena na next toh etu kote avail kuribole ase toh apni khan department te ahibi anytime office hours te. Ena na, or you can opt out for CSCs, common service centers. Tate next toh moikhan la second scheme toh ase etu NBOCW koina, Nagaland Building and Other Construction Welfare Board. Other workers welfare. First scheme toh tools grant koina ase etu. Yearly 2000 pai jabo tate apni khan. Next toh scholarship la ase, bacha duita karne 6000 each yearly. Bacha toh class nursery para luina class 10 tak khul lage na etu khan. Aro next toh maternity hoina ase. Bacha paina jaise koile toh duita bacha toh karne 6000 each di dibo etu. Next toh medical allowance ase. Medical allowance toh up to 10,000 ase etu. Jodi hospital te admit hoina jaise koile toh etu bi first 5 days te 1000 each hobo, next 10 days to 500 each. Ena life insurance koina death claim koina ase etu. So death claim toh 2 lakhs toh pai jabo etu khan. Card holder khan murishe koile etu. Next la toh e-Shram ekta ase, ena finally e-Shram la toh unorganized workers khan tate register hoina thakishe koile toh, like, classify kuribole pari jai government para bi. Slowly, aste aste para schemes khan roll out kuri dibo tate. Apni khan benefits khan enough ase tate. So, parishe koile toh, I would encourage, apni khan sob encourage kuri ase, etu enroll kurina jabi koina, especially e-Shram la toh. Tate ketia enroll kuribo, further schemes khan automatically government center khan para implement kurina jam te moikhan para sai dibo etu khan toh, moikhan la side te ase koile etu khan, moikhan la department la kam ase etu. And further information lagise koile toh office te ahibi, office hours te, or you can go to some CSCs. And finally, to the students that qualified through, I wish you the best of lucks in your future endeavors. Thank you. Dimapur District Truck Drivers Welfare Trade Union la aji meeting bi thakishe, aro sob pra dangor toh Jun tu tahan felicitation program student khan karne, especially drivers khan la bacha khan jun meritorious olai kena ase, aro merit list te aha khan this year laga ami khan result sa hisab te tate tahan bi bhal position pra nijor pass out kurina ola khan la opor te tahan felicitate kuribole mata laga ase, aro along with the general meeting bi aji ja ase koina ami khan janibo parise. Etu karne ami khan logote president ase, president loge ami khan interact kuribo, interact kurine tahan la motive behind ki ase etu la opor te bi ami khan olop huda hudi kuri sabo. Mister President, apni ke bi dhanyabad dia ase, apni para homoi dise ami khan ke. Aji laga din program lui thaka first to ami khan jani ase felicitation program kurise, general meeting ase, aro sob members khan gathering hua ase. Asol te etu ki ki na kura la ase, ekbar apni bujai dibi. Thank you, NLTV. Apni khan ahi kena ami khan la samay dia karne bishi thank you. Aru etu ami khan la union tu 2013 para shuru hoise. Etu tu ami khan tu purely welfare. Etu welfare tu ki ase koile mani, etu ami khan la driver khan bemar hoi, accident hoi, etu khan ami khan etu sai thake. Aur etu piche te ami khan bhabna kurise ki ami khan la bacha, driver la bacha tu baba driver hoile tai bi bacha, bacha bi driver hobo neki? Ami khan tu etu khan ke bi encouragement dibo lage koi kena ami khan program kura tu etu 3 sal hua ase. To Isor morom pra bacha khan ami khan jitia etu program shuru hoise, etu increase hua ase. Etu sal sal te increase hua ase. Etu karne ami khan la bacha khan kiman jon matric 12 te pass hoise, sob ke dhanyabad dia ase. Aru etu ekta kotha tu ami khan etu traffic nohoile bi government ke approach kuribole thaka tu etu driver khan tu hoile public laga ase. Public tu driver opor te depend kuri kena ase. Etu driver khan transportation nadile public tu kot jabo? Etu karne etu ami khan etu public ke bi request kura ase aur administration ke bi request kura ase. Driver khan hoi, manu tu galti hoi jai, hoile bi galti hua logo logo hat utha, nohoile bi gali dia, etu nokuribo lage. Aur tai khan ke somjhabo lage. Manu ase somjhaile bhal hoi jabo. Etu karne etu ekta kotha koa ase. Aur etu tu koa nishina ama khan tu purely welfare ase. Etu ama khan jiman driver ase Dimapur te, etu tu ama khan tai khan karne ki ki rasta te hoile bi, dukh sukh nohoile bi, ki ki rasta hoile bi ama khan union para sai thake. Etu karne etu ami khan la message etu main point tu etu dia ase. Traffic hoile bi, public hoile bi, driver khan ke olop understanding kuri dile ekdam thanks ase koi kena etu janai dia ase. Aji ami program te sa tu, ACP, DCP bi, traffic la bi tahan aise, labour commissioner bi ahi kene apni khan la drivers khan lote specially interact kuri kena ase. Asol tu tahan koa tu drivers khan la tahan la right la hisab te ki ase, niyom kanun ki ase, etu hikabo koine thaka tu aji la kiman fruitful jaise etu meeting tu? Etu ami hisab te aji tu ekdam ami khan karne bhal din. Kile mani traffic rules bi ama khan najana bi bishi koi dise. To ama khan bi para tak etu mani bole koshish kuribo. Number one. Number two tu labour phale ki ki driver khan ke facility pai, etu ama khan la labour commissioner para ahi kena bhal para koi dise. Etu karne bi etu ama khan driver khan bi etu bhal para hunise. Ama khan bi etu hisab para ki government para labour laga pai ama khan bi etu follow kuri kena jabo. Aur etu ama khan la DMC Hokheto Yapthomi, DMC chairman, tai ahi kena iman bhal para ama khan driver khan ke encouragement dise, aur ama khan la bacha khan ke encouragement dise, aur ami khan laga reverend ahi kena iman bhal para prarthana kurise. Ami khan tu aji tu fruitful, ekdam blessing paise koi kena ama khan bishi khushi pai ase. Sob para important bacha khan karne thaki ase, bacha khan ke promote kuribo, lift kuribo karne aru tahan ke age jabole karne ekta apni khan etu program rakha la ase. Bacha khan kiman ta aji ete aha tha tu kiman ta bacha khan perform kurina ase aru especially driver khan la bacha khan hi ase, to tahan laga bacha khan bi kinka kinka perform kurise, kiman numbers of students? Etu sal numbers of student tu 10 prai second division, first division hoise. To etu tai khan tu mark bi ekdam bhal paise, etu karne ami khan bishi khushi pai ase. Aru ami Dimapur District Truck Welfare Trade Union nam para tai khan ke bi etu ekta prarthana dia ase. Ek din tu tai khan dangor manu hoi kena ama khan ke help kuribole ulabo koi kena ami etu akha ase. Apni khan la bhabna toh bacha khan aji future ete para shape kuri kene age te apni khan karne support kuribo ahi kene bi etu bhabna rakhi ase. To aji general meeting te ki discuss kuribole ase? Meeting toh etia tak hua nai koise. To apni khan ki discussion lobole ase? Major points khan ki rakhi kene ase? Etu ama khan la major point tu ekta ami khan tu I card compulsory hobo koi kene etu ekta meeting kuribole ase. Second, ama khan uniform tu compulsory hobo. Etu two point. Or third point tu ami khan laga driver khan kunba misbehave hoile ama khan ki action lobo lage etu faisla kuribole ase. Tahan gulti kam kurisil to tahan apni khan etu logote check kuri thakibo. Hoi, hoi, tai khan member khan rules hisab pra nohoi kene gulti hoile ama khan etu check kuribo. Aji koa nishina meeting time te bi etu juntu apni khan ke je awareness dishe, tate DCPO bi traffic la tahan pra koa toh bishi bhag sob tu nakure hoile bi truck drivers khan la majot te intoxication aro drink and drive la kotha te bi hoi jai. Nakuri kena thakile bi gulti olop solop thakile bi accident hoi jaise koile tahan ke blame ahe aro manu khan tahan ke phat blame kuri de. To etu logote apni khan manu khan ke bi kinka bujabole try kuribo on behalf of truck drivers, that apni khan bi future te kinka step loi kene kam kuri kene jabole ase aro public khan ke bi apni khan ki kobo that apni khan logote kinka support tahan kuribo lagi jai. Etu ami bishi thank you ami khan la DCP ke dia ase. Etu gari tu dangor ase. Aru choto gari tu ahi kena wrong side para Tata ke mar de. Hoile bi galti tu Tata logote hoi jai. Etu karne tate tai koa tu ami khan sticker etu CCTV te hoile bi ki ki te hoile bi pabole sticker halibi koa ase. Etu bishi bhal advice ama khan ke dise. Etu karne ama khan etu follow kuribo. Aru etu consumption of alcohol, modu khan consume kura tu kinka apni khan check kuribole ase na, on behalf of the Truck Drivers Union khan pra bi apni khan etu opor te time to time verification kuribo na kuribo that spot te apni khan la driver khan tu thik angle pra ja ase na, rasta thik pra ja ase na, kinka ase etu opor te? Etu alcohol laga kotha tu ami khan tu hodai din koi. Etu tu hoile kete bi gari chola time te alcohol cholai kena gari nocholabi. Aur chapli lagai kena, chappal bi na lagai kena gari nocholabi. Etu je je hoile bi apni shoes lagabi, shoes lagai kena gari cholabi koi kena etu ama khan hodai din etu ama khan parking te jai kena ami khan etu kotha kuri de. Thank you, thank you very much. Etia viewers, ami khan kotha kura te juntu union ase, tahan la aji meeting bi thakishe, aro specially focusing to the student, jun meritorious this time olai kena ase, aro tahan driver khan la bacha khan thaka tu perform well kuri thaka, tahan ke promote kuribo karne, aro tahan ke support kuribo karne kura laga ase koishe. To etu karne aji laga program te bi ami khan sabo para tu student khan ke felicitate kurishe, aro along with that awareness program apni khan ke jonaishe koile to, not only in traffic rules hisab te bi nohoi kene, Labour Commissioner ahi kene tai labour laga right ki ase etu la opor te bi explanation aji la din te dia laga ase. Whereas ami khan traffic la tahan la explanation koa tu maximum of the time bishi bhag rasta te accident khan hoi thaka time te bi etu ke precaution kinka advance pra lobo lagi jai aro kinka thik rasta pra chulibo lage etu la opor te bi briefing dishe. Etu hisab signboard, signal board etu khan kiman ase etu ke bujabole kinka type laga ase, three different types te ase koishe, types bi tahan aji la time te di kena jaise. Whereas tai fully etu explain kuribo para nai, age te bi tahan etu la opor te seminar nohole bi program tu tahan lobole ase koishe. But kun driver khan chula ase, tahan ke tahan koa tu maximum time te apni khan alcohol tu consume nakuribi. If apni khan fault te bi nai koile tu fault hoi jabo. Aro driver khan rasta te gari chula time te tu union khan bi koa tu tahan every time etu hi suggest kure je driver khan tahan la shoes lagai kene cholabo lage, aru age te tahan jai kene aji la meeting te bi point tinta rakhibole ase. Identification juntu ase, ID card ami khan koi, etu every drivers ke tahan etu issue kuribo, aru tahan laga juntu uniform ase etu bi issue kuri kene jabole ase koishe. To etu hisab te ami khan sai hisab te aji union khan pra ekta step dangor lua ase, aru tahan laga manu kun kiman population te hobole ase, aste aste etu identify kurine rakhibole tahan ekta bhabna loi kena ja ase. Etu hisab aji tahan general meeting lobole ase, general meeting te bi point tu tahan already share kurise, share kura hisab te age te bi kinka hobo aru future course te bi tahan kinka jabole ase, to ami khan sai thakibo. Ready karne enka ase. News aru khobor pai thakibole sai thakibi Nagaland TV, moi reporter Musharraf Ali with my very journalist Pendang Sanam Jamir. Nagaland TV, sob manu laga awaz. Watch us live on Jio TV and on your television sets as well. For Dimapur viewers, we are on channel number 994 in Global Chapter, and Kohima and Mokokchung viewers, switch to channel number 138 on Hornbill Digital. For all news and updates, follow us on Facebook, Instagram, YouTube, and Twitter.